Чӑваш Енре юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫарасси ятарлӑ программа туллин пурнӑҫланать. Ҫак ӗҫе республика ҫулталӑк маларах вӗҫлеме палӑртать. Шупашкарта 90 ытла ҫемье ҫӗнӗ хваттер уҫҫиллӗ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ пӳрт уявне чылай вӑхӑт кӗтекенсемшӗн ку уйрӑмах пысӑк савӑнӑҫ. Башмачников урамӗнчи ҫӗнӗ ҫурта ытларах Париж коммуна урамӗнчи авариллӗ пӳртсенчи ҫемьесем куҫаҫҫӗ. Дом питӗ япӑх. Шывсем, ҫумӑрсем ҫусассӑн юхаҫҫӗ пурте. Шыв урамра, туалет урамра. Шывсене колонкӑран йӑтатпӑр. Хӗлле шӑнса лараҫҫӗ шывсем, а так квартирӑсенче сивӗ пирӗн. Халь ак ҫак квартира панӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх пире квартирсем панӑшӑн. Хваттерсенче юсав ирттернӗ, обойсем ҫыпӑҫтарнӑ, алӑксем лартнӑ, электричество кӑмакине вырнаҫтарнӑ, куҫса килсе пурӑнмалла кӑна. Ҫурта ҫӗклеме темиҫе программа пӗрлештернӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттере куҫарасси, тӑлӑх ачасене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтересси. Ҫак программӑсемпе пирӗн самаях нумай ҫемье тата ҫын хваттерсемпе тивӗҫтермелле ҫитес ҫулсенче. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр, 5 ҫул хушшинче ҫак ӗҫе вӗҫлемелле тесе. Ӑна тӑвас тесен чӑн малтанах ӗнтӗ малтан пирӗн пӗтӗм администрацисен ҫӗрсене уйӑрса хумалла. Ҫав ҫӗрсем ҫинче ҫуртсене тумалли плансене те ҫирӗплетмелле. 2017-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юхӑннисен йышне кӗнӗ ҫуртсенчен куҫарассине 2024-мӗш ҫулта вӗҫлемелле. Ҫапах та республика ӑна кӑҫалах пурнӑҫласшӑн. Ку 2022-мӗш ҫулччен авариллисен шутне лекнӗ ҫуртсенче пурӑнакансене куҫарма май парать. Кӑҫалхи программӑпа 10 000 квадратлӑ метр ҫурт туса 700 ҫынна хваттерсемпе тивӗҫтеретпӗр пулсан иккӗмӗш этапра. Вот тепӗр программӑра ку ӗнтӗ паллах самаях. Унта 6 000 ытла ҫын, 80 000 квадратлӑ метр хваттер тата самаях 232 ҫурт тата нумай хваттерлӗ ҫурта пирӗн пӗтӗмӗшле пӑсса ҫӗнӗрен ҫуртсем туса вӗсемпе тивӗҫтерес пулать. Ҫитес ҫулччен ҫӗнӗ хваттерсене республикӑра пурӑнакан тата 106 ҫемье куҫмалла. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.